Sudah. Napi? Apa? Jadi kéné cepet nyambung nah. Napi, napi? Ya bareng-bareng gelang beli lah. Ya, ini polos itu. Nah, nah, polos masih yuk, engkén pada tawangi. Bareng-bareng gelang beli. Nah, buah mah. Sekan mau apa yang awenan buduh kan kurenan mau. Ternyata itu yang napi tiang yang tawang. Iya, Ratu. Paling ibi. Oh, pokoknya jangan anu lah, yén banyak artinya mau bareng-bareng sih gitu. Dan manis. Wah, kecenik gaé itu mau saya. Cenik gaé. Adi aja panjang ukurannya nah. Tawangnya kayaknya apa nih? Iya. Nah, aja mau madunya gitu. Pasti ketepuk-tepuk pes cangkem bodoh. Oh iya, kan. Nah, mungkin sampean sukses. Uning sepor déwa. Apa? Ih, cangkemné nah, mau madunya. Cangkemné makanya basangné bulat kan gitu. Sing ada batu dong. Sing ada batu, mau ngelayang batu ngelayang. Sekan sing ada ngono kéto cang nawang mbokné ngerti. Ah, nggih. Sangkane cang nagih aja ama madu. Nggih. Pak dadi cang semeng jalan-jalan di dot jalan ini. Karena jalannya telah bongkar. Ya, nek bocah jalan-jalan ya motor pasti asah jalan bocah. Jangan mengenai pikir lagi. Ngoda kéné bayun tiang iba. Langsung minum ini. Benak bedak ya. Sing pasti grogi, oh. Santai-santai gila. Kadija gending kemarin. Bayun tiang iba mapisah. Berpikir beli ini. Napi pikir? Telanjang dengan kéto bengong, raga. Napi pikir? Pasti berpikir. Napi? Ternyata dua céléng ini magending. Ada dua. Bapak bola, ada jalan. Hah? Titiang ngipi. Bali, Bali bangun mengajak malam. Rai. Kang tinggal, Rai. Napi, napi? Kelepan bajumu. Cang wénten kan kendaraan ampun pas. Bén manik liang baju beli nah. Bayuné macepol liman. Nyoman Jaya Prana. Adi berarti Jaya Prana. Iya, nih, kéné, kéné, nih, cang makeneh dadi layon sari. Nenen manusia cang ngerayu Pak Edi. Napi? Jani nyén cang ngedep. Esokan mau kéweh mau. Dadi nak gedé negak gampang bangun sing idang. Apa nang idang bangun sing negak, bro? Jelas ngoyong dong ngempung nah. Aduh, bangun, bangun. Tolong jaga jebos imbokné. Sing tawang nyelang nyemak lunga batem. Ini baru orang kurang aja GR. Ampura, Mbok. Celaka to. Ngoyong-ngoyong to mengkeb, Mbok. Nah, sana mangkin titiang kula niki panjang dari sami. Duaning Pak Edi niki jodoh titiang. Sana mangkin sapa sira makta HP kamera tolong foto jebos. Foto siapa, Adi? Oh. Kenapa? Pre-wedding. Ya, so, cang prewedding, macang ben foto cang, cang di Tegaléng. Oh, iya. Anggon mulah balang sangit. Jaja satu jaja uli, tiang bodoh teken. Jaja satu jaja uli, tiang bodoh teken. Oh, ternyata nih, kalau ngalih tongos negak kan ngebatang lagi. Katanya nak kemana aja gitu. Adi negaknya nih, orang negak. Udah tumben tiang buka kéné, rasa buka kéné mati, jadi rasa, jadi cinta mati. Ternyata di ini nih bagus. Adi jadi tangkep penyinamu nih. Ah, iki wau ya. Iki wau ya. Kan abi periksa aja nih kok. Kumisnya dua dimensi. Bilang kita nemuan hari ini. Bisa ada beres nggak ini? Ada beres. Jadi gini caranya. Bapak tuh kéweh cang aja. Nih kéweh cang aja. Jadi mantan cang alih cang ini. Mantan? Masa aku duwe mantan? Iya, Ratu Panilo. Panilo Susano. Iya, alih cang jadi. Mantan begitu. Pasti nggak bongol nih. Ini bongol. Padahal pun ada gambaran bekepat di mana. Iya, ini kan nyiri anak seni. Oh, ada ibu. Kan anu, Panilo. Kamu nih gejaran Vario nih. Panilo kan betawang mantannya kan teka main aturan ayah. Dong, sing sempat ngumbah batis. Aduh, kencing ah. Apa bersih dia? Apa bersih dia boleh ngidakin kuku nih? Karena dia kering mau teka apa? Nah, jadi gini nih, nah. Lan bareng-bareng menghibur ngaturang ayah, ya nya Panilo bareng ngaturang ayah. Yang kelima Panilo hadiah gratis spesial. Ah, hadiah mati. Menginap satu hari satu malam. Pasti di hotel mewah, hotel bintang lima. Sing. Iya. Di Pura Merajapati. Pang tingakna gén Pak ini. Panilo ngigel lah, yang joget, Panilo pengibing. Apa? Ah. Kan bagus. Ah, kalau perbandingan. Ya, nak oleh ke sebenarnya. No, bagus yang Panilo ke Panedi tu. Kan, wah, putih. Ganteng, wah, utangnya pasti udah mual nih. Ya, makan, makan, makan. Jadi, Oke, oke. Panilo brengsek. Orang ngibingin joget ada cara ngejok seleng nih. Tersinggung ya, joget. Jelas, jangan tersinggung, jadi cak ini, cak ini, cak ini, nah. Orang Panilo nganggap joget itu langsing itu ngejok ini lima. Boleh jadi dia protes, Pak. Yang mau ngerti mesti kayak gitu. Boleh ngaruh ke tengah apa mau ke belakang? Man. Makanya kita perlu kenal, kita nggak pernah joget cingak. Mana, Bang? Lampu cingak. Ada gitu? Ambilan pikiran pasti joget ulung mulai ngampingin. Apa tuh? Mau pel-pelan gitu. Lu nggak mau malu, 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 apa joget dia? Lu nggak malu? Cokor Déwa jejeh kenapa? Sing tawang. Napi? Bon arak. Milu kejang mabruk, milu. Wong sing ada pengipin di segara, bener. Iya, mriki nang gumi seni. Kok ora pengipin boleh. Kalau, mari gini, gini. Iya. Oh, ini ya. Nah, nah, ini malah jenak. Nah, tuh. Inilah pengibing kita, namanya Ipin. Nanti dong, menang. Dia cara siap bedet. Aja gue seni aja. Gimana? Ayo. Nah. Gambar dong, gambar dong. Tepuk tangan semua, tepuk tangan. Nah, ini ada bapak. Mana ada kerang? Ini ada bapak. Hah? Ini bapak. Ini nyampetan stres lagi ya. Jadi kisah pun menakon ke dia. Apa? Ini mesti tak ijak apa baru? Eh, dadong, dadong. Kén adané Luh Kemung. Sekan, sing, sing sekan. Dunia dadong sedang mapayasa. Dadong, dadong. Kén, iya tuh Luh Kemung. Oh, oh, dia tuh si Kemung loh. Eh, sekan dia ada bapak. Begini jalan. Bapak, oke, nah. Oh, beli makamayun tuh lah. Beli, beli, beli. Di apa kan gaya panak itu? Pasti di kajang rentek ada kayak gitu. Sekarang Salam pergi tuh. Rai Paningal. Inggih, patut pisan Ratu. Wénten raris titiang. Titiang ngiring Palungguh Cokor I Déwa medal magegonjakan. Kéné né. Sing mabanten mara dini. Adik lah bangun. Ada jam sih. Calon pragina sekar. Inggih. Mantené ada yang Palungguh Cokor I Déwa magegonjakan. Punika wantah anggén titiang nyelimurang manah titiang, riantukan wénten sriki, yéning sabda Cokor I Déwa. Terus, terus, Ratu. Tiang Cokor Déwa niki. Déwa, mula ngiring Ida mangkada ija, jaga peteng ija. Ada né jani dini di alas langit peteng. Inggih, betul. Ngemit lantasan sarwa buron. Nyaga wana iriki, sahananing beburon, sahananing taruné wénten di telenging wana. Pangkang wénten i manusa, usak asik wéntenan wana. Aduh, ang sing awak-awak, ya macelep mai. Kéwala sebaté ada tawannya. Napi susukan Cokor I Déwa? Ada dini di alasé. Lepuk kena pura sing kaé. Luring lanang sebet kena yang. Sendados mikayunan asapunika, Ratu. Napi malih Palungguh Cokor I Déwa sampun keni kaén, sampun kaicén tugas wastané, mangka nyaga wanané. Tan sandang dumun Cokor I Déwa ngayunang jatu karma. Yéning jatu karma punika, adén Cokor Déwa dados ubar, dados kelidin. Sadurungé wénten pangenan Ida Sang Hyang Parama Kawi. Yén sampun Ida mapaica ring Palungguh Cokor I Déwa, meneng ja ring jero, meneng ja ring puri. Pastika wénten. Ratu, dayang titiang sampun, Ratu. Bawosan. Sapa sira menawi prapti? Yén ten iwang antuk titiang, pastika sampun wénten i manusa.